seina ääres seisab riiul. Astun riiulu juurde ja näen. Riiulul on raamatuid. Karuaabits, arukaabits, Pipi Piksu ja emakeele lugemik. Võtan lugemiki kätte. Vana kallis lugemik. Armas lugemikikene. Mis on sinust järele jäänud? Oled päris kapsaks loetud. Tõmban kardned aknad. Panen põranda lammu põlema. Ise poen tugitoolu ja hakkan lugemikki uurima. See pole luuletus. Luuletusest peab aine selgima. Ma olen oodanud, aga see ei selgi ega selgi ja enam ma ei saa. See pole luuletus. Luuletused otsite alltekste, tagamõtteid, sümboleid. Siin neid ei ole. See pole luuletus. See on tulipiikidega reha, mis riisub kanarpiku söeks. See on tulihammastega saar. See on tarujalgade läbinärimine. See on kärgede sulamine. See on see, et mesi ei võta tuld. See on see, et mesigi võtab tuld. See on see, et mesilased nõelavad lõõskavat õhku. Nõelavad õhku! Ja see, et nad saavad otsa. Elamine käib närvidele nii tihti. Elust kas sellegi poolest loobuks? Nii olla, samas teada, et elu pole üksnes võitlus. Teada, et see, mis tuleb, on suurem nii minust kui minu vaenlasest. Nii olla, samas mõista seda veel sündimata lapsi, kelle naerust me mõlemate mõõgad pudenevad. Nii olla, samas mõista neid, kelle nime keegi veel ei tea. Kui mõne uue ideega on maha saanud mõttelend ja uhke õnnelik olen ja targaks arvan end. Ja siis mõnest koltunud kõikest, mis meenutab rauga palet. Loen sajandeid säilinud tõde ja sajandeid säilinud valet. Siis juhtub, et omagi mõtlema järsku leian sealt. Veidi peenemalt öelduna ta kirjas on rida realt. Salapäraselt lõhnab kulunud trükimust. Kust te mu mõtted teadsite? Ütelge ometi kust? Väärikalt siluvad tabemeid vanad vasegravüürid. Mõtteil on oma seadused. Sajandid pole müürid. Sina masinal kirjutad. Meie Sule või Tinaga. Kuid me olime inimesed. Seda oled ju sina ka.
panen raamatu kohmetult tagasi teiste kõrvale riiulil ja endale olen pahane, vihane peaaegu riiuni. Kas tõesti kõik mõtted on mõeldud, kõik lohendamatu arv? Kas tõesti vaid kordan ja kordan, kuni peast kukub viimne kui karv? Ebameeldiv on sümmeetria. Ebameeldivad on sümmeetrilised näod. Kehad. Päevad. Mõtted. Teod. Kõik ühe poole võib murda teise peale ja nad kattuvad, sulades nürimeelselt üheks. Kõik, mille teise poole asemel võib panna peegli ja midagi ei muutu. Kuid ebasümmeetria! Sünnimärk vasakul pösel ja parem pösk ilma. Süda ainult vasakul ja pimesool ainult paremal. Klappimatus unistuste ja tegude vahel. Kui mõned unistused tegudeks ei saagi ja mõned teod pole unistused ehk olnud, vaid sünnivad järsku. Jäämäe, üleval palju, all veel rohkem. Kuu täiuslikkus püsida sümmeetrilise täiskuuna. Sina sonett, kes sa võiksid jaguneda täpselt pooleks. Ega tee seda siiski. Vaba värss, kare ja nurgeline, ometi peenetundeline. Vaba värss, suurte mõtete, valusate, puhaste tunnete luule. Lõrisev naerkoer, säärde neile, kes on täna nagu eile ja homme nagu täna. Kes teevad luitunud kalendrilehest lugematud fotokoopiaid ja nimetavad seda eluks ja värisevad hirmust, et keegi võiks vastupidist väita. Tule, tüdruk, ma tahan viia sind keset igavest muinasjuttu võlumaale, mis on ennast varjanud. Argipäevade rütmi ja ruttu. Tule, tüdruk, sääl mööda linnutee suure vankriga lähme sõitma. Maailm, mille lõpp on mõeldav, on alati lõpu korral ja suures soojas lootusetuses hulbivad piimaklaasist näod. Kord, kui hakkame läbi paistma, saame näha, kas meie ees ja meie taga on midagi olnud.